Нет людей, здесь тишина. Ідэя запісаць канцэрт без жывых гледачоў прыйшла салістцы Вялікага тэатра Аксане Волкавай якраз падчас прагулкі па пустой сцэне. На яе думку, падобныя умовы дазваляюць пабыць аднаму і пераасэнсаваць шмат рэчаў. Наша опера и балет очень востребованы, и иметь пустой зал очень сложно, практически нереально это организовать. И еще мне бы хотелось, чтобы наш театр, вот его красота, именно обратная часть, зрительская, чтобы она была, ну, может быть, показана где-то в мире, потому что вот эта часть зала не охвачена остается. Музыка была абрана не выпадкова. Па словах саліста Іллі Сельчукова, рамансы Чайкоўскага і Рахманінова — гэта не толькі вакальныя творы, якія павінен выканаць кожны спявак, але і музыка, якую смела можна назваць споведдзю творцы. Тут немагчыма схавацца недзе за сцэнай, за аркестрам. У камернай музыцы ты заўсёды знаходзішся перад гледачом. І гэта надае гэтаму жанру асаблівую такую і цяжкасць, і таксама прываблівае. Выканаўцы знаходзяць нават у такой незвычайнай сітуацыі, канцэртах без гледачоў, станоўчыя моманты. Праца не спынілася, а стала іншай. Совершенно определенно, что в этой ситуации сложившейся, она непростая, но она имеет свои очень удивительные особенности. И вот в это непростое время просто становится ясно, кто чего стоит из артистов и музыкантов. Потому что для людей творческих и талантливых она будит воображение и заставляет просто в этой ситуации существовать по-другому. Тэлеверсію вечара рамансаў Чайкоўскага і Рахманінова можна будзе ўбачыць на тэлеканале «Беларусь 3».